Happy New Year. Aigene haimena dage, tingkum kasi ngau lu gu, misuiyibe gu haimena dage, aigene salam tew de lei. Haimena Hera ziegene peize hingnam pungbe tingkum pei tew kam lu lau. Haimena misui bam ke lei. Namai nangnui gu request pesin perin tew ze damwang dai rap zene, heremi tat tibe rasam i mai damwang ngau lei. Chi heremibe rasam ge ze, pe pî bang, chî mak kahing zi nei keseine. Chibe kau ne ki bam lei kane chî mak kahing ne keseine i mâ kat ra ngau lei. Puinu ne ka'ngkutbe, chizangpeu ne heremi tat ta ga, puinu ne ka'ngkutbe seube chî mak mang ge. Puinu ne ka'ngkutbe seu bane, pe peu pe nâu kua lu ze, pe nâu sai di mei, hena kat lung a lu ze pe nâu sai di mei di na, chipau poine, bambe ting ge, henâu kat kasi kuwang dai zene, azangpui ne ngkut ti na, azangpoine de, puinu ne ka'ngkutbe chang dai, pe pui ta da, pe pui second di da ga, puinu ne ka'ngkutbe kacheu lei. Zai seu mak le, pe pui sai di mak lei de, pe pui tat ti mei. Ne seu na, chipau poine kai dia kai poine wang kadai pui zene, tei. A gumbe dage de, puinu ne ka'ngkutbe kacheu lei. Heu zene, ai heremi tat tibe rasam ge ze, puinu ne ka'ngkut kau lei. Chine chipau rasam i dam keu dei. Ndangka hangkatpeu, puinu ne ka'ngkutbe, rahang napoine bam se lei. Azangpoine rahang suai dege, rahang pat kai dege, heleume ramme ne, heleume ne pe su nggut kaku bei dege, ya nggut ngam lei, nggut ngam lei bam da kane azangme ne ku bei dege ei de pa nggut kabe ruage tat kai se lei. A puinu ne ka'ngkutbe de, puinu i di na, napoine de tew leu zun a na soma, nang na soma, haimena na kam lei de leu zun du la lei. Kane puinu sia lei na, pe na da teleu zun du, miram na da ga, mâ du teleu sui ma. Pe napeu ne lungkeu kau, pe napeu nâu ne lungkeube kau bam leu du, sia mâ du pa, pa ne lungkeu kau mak pa mâ du care tew ta di ze, teipi nsui ta di kaseube bam se lei. Heubeu gum ne chipau ting ge azangpeu rasam ge lei ze, heremi dibe peu rasam ge lei ze, pe pui, puinu wang kadai pui ze, zina sia bei. Mâ du, pe su ga pe na hang du chak kai mak ge, aseube, chipau ting ge de. Heleume ne pe su nggut kaku bei dege pa nggut ka, pe sui hezua lu ze nggut ka tat pa tat se lei. Heuge pe pui puinu ne ngkut ta, kebang gum ne ka'ngkut ta, pe su de, aseu bamme ting ge, pa heleume ne ngau lu ze nggut ka tat ka dege, pe pui ne pe hangge teka dum maibe, nda ting a nggut ze, heuge lu tat ne teka pung lu tat tat ta ga, chipau teka dum maibe teka ge ze, nsing pei gene, heza ba, kemiau, kaindui, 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 kemiau keu, kemiau keu lu biang du du lu de, heza ba benai, hetak ze kai teri suk ka lu, dum mai lu, tingua tu, kai lu ze, dum mai lu ze, pei bei. Azangpeu de pung lu, pe kangme ruage nggut ka tat dege, pe gu teka heipat te ga, heza ba niabe, mâ bei da ga, pa de pe kangme ruage tew ngam ze, pe gu teka dum tei lu ze, helu puame tat ze, teka dum hei tei tew se lei. Heu nsui bam dege penui tak tew nsam tau lu ma, aseu bam dege, pe kangme ram ne, azangpeu mâ ga tew sing lei ke lei. Pe gu teka dum anui rikpie ngke lei, a de penui saube ting ge. Hege rikpie dege. Sidang sam ne rang lei. Heleumpui pe su ka'nggiapui, pe su ka'nsiepui ne, heu lei. Rikpie dege. Azangpeu ze, tingua tu ne, heza ba nai tak hai suk pe ruage, takpum ram de tingua tu ne aseu ka, ka te rau tew de, aseu bamme ngau lu se lei. Aige heleumpui ne, chipau dum ze, tuâ lu ze, pe gu teka dum tew pei bei se lei. Heuga rahangpeu ze, pa li a laksang da, aige ngam da, aige, heleume gau, i nang su mâ kat neu lei, nang dau mei, pe ge. Rahangme gau, nang kau neu lau, neu lau. Aseu se lei, aseu bei dege. Heleume gau, nang puâ ni nza mi nza ma lau, neu dege. Heleumpui ne, mâ nza ma lei, pe ge, pe puâ ni gau pat pei ai. Aige, heleume gau, nang gu, nang la dia nza mi nza ma lau, aseu bei dege, heleume ne, nza ma lei, be pa, pe la dia pei bei ge, tiabat pa lu pe mui ge ruai, aseu lu ze hingbangme, chu lu ze. Heleume gau, a su ngau i mi ngau sia lau, aseu bei dege. heleume pui zene, Rahangme gau, ngau i sang de lei. Ke lei, ’ngkeu lau, hegi de lei, wang ke lei, wang bui de lei, acheu bei dege, heleume gau, I â ne wang lak ke lei, I â ne hereimi tat tu de lei. Nang wang du lau, nang wang dui ne nang tingmuî gu de lei, wang du lau, ze heleumpui de seu se lei. Sau, herie piepat ne nang pat pie lu lau, chige pedung piepat pe ruage, tatnalangbe pui ze I de lei, ze acheu dia kaibe heleumpui ze pe sui sia ze, rahangpeu seu lu ze hereimi tat ta, lim tat ta, aige heleumpui ze pe sui sia ze, pe ki lame wang di se lei. Aige heleumpui pe sui sia ze wang di dege, pe sang ne ga heleumpui mei lu, pe nam ram ne ngua lu, de diam bamme ting ge, herengdi piepat gap, taige, napoinam ne herie piepat mui lei, herie piepat mui lei keleu lia, dege, ze pat pie nse ze, heleumpui pat pie dege, herie de piepat, aige, tat raibe makbe, ya tatnabe u lei, de rang ai beibe de, tatnapui de pa gap kai dege, herie de ngang pi lau, ei, a na nra bang ge, nang mi tuâkeu lau, acheube pi keu lu ge, da pa nggut ze bam pui, pe su ga nggiapui la lei, aige azangpui la lei be ge, pe su ngau neipui la lei ge, pe mi kehing, kehing, kehing lu, pedung ruagene i tube kehing tuak pa lu ze tuâkeu se lei. Tuâri keu ge chi, herie mui ze, mâ herie mi ze, keberi, ri ring keu ze, heleumpui tung ge, chim tei kai se lei. A chipau de, a na nra tuâkeu laube tuâkeube de, i sang i langpeu kepa lu de tuâkeu. Aige ndapui nu pe su ngkeu bamme pui de lei ze, chide tuâkeube ngau lu dege, pa du pe hang ki se lei. A hang du, herie mi tuâkeu lau, acheu bei dege, tuâkeube liang tew lu ze, pe mi kehing, kehing, kehing lu, azangpui seu ngang pie bam gene, sirit kaibe pat tat pe mi kui ge, herie ba sirit kaibe chipau ba siebe gene, ai pe pui dage pungsen ta se lei, pe mik seu tew de pungsen ta se lei ze. Hezi herie mi dibe rasam ze ai de lei. Kau ta tewbe ne, herie ze, tatnapeu ze I de lei, I u de lei, kau tat ne rang lau di na. Herengdi â ne, pe kui bung lu, pe kui bung lu de, pe kui ge bamme ting ge, pe pui lei ze, pe poin lei ze, pe pui, pe kui bung lu gumchu da na, pe kui de kumnam ting nu lei se lei, pe mui tu runne ngkiap ka lu de, kumnam ting nu. A chi ze pe pui geu lei ze, chi pe bum gum kak da na, pe pui geu le lu tu kam, pai tu kam lu, pe pui ne nai, pe pui hang na ne bam gap kai ne, perie zene tela de, pe pui a seu ntau sang tau de bam da. Perie zene tela de, seu perie de, peu pe lak sang a hau sei ne peu, herengdi â ne, pa ne mâ peube ge, pa ne tew rai de lei na, pe pui pe lum pum lei se lei, pe kui e bam pui, pe lum pum de lei na, chi tak tew mak ge pe kui e sai du da. Aseube de ga pa tew rai mak ge, pe nâu hang, pe na hang, pei rai, pei, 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 pei lu ne pa tew tew se lei. Aseube ge, herengdi de chipau ting â herengdi perie da, perasia sang, perasia nu lei se lei. Aseube ge, herengdi piepat kai dezaine, pe pui, pe poine, pa penui piepat dezaine, pe pui, pe poine, penai ranchi u, pe napeu ne pe su tela zun nai bei da ga, kane pe napeu za, azang na hangge peu ze bamme ziegene, pa perasia de kangking di da ga, limpat dege, piepat dege, pa nsa sang lak ti de, tat nâu lei, ze lei, herengdi â ne, perie ne, chipau ziegene, I, ya tat nâu lei, chi tat nabe peu ze, I u de lei, chipau pat zene, nang na nra hangge, herie mi ki lu lau, aseu ze rang ai de kai se lei. Herengdi mi tat tibe rasam de lei, zai pe sin perin tew ze, nangnui request. I sawang dau lei, ngking a hegui kua ze bam lu lau.